Εγώ αναμενόμαστε παρανά όσα η άνθρωποι μας έφτα. Γιατί ο Στέφαν Πέντησον άλλο το μέσα ακόμα ο Χάλτα Ιβελιτ Σράιβερ. Ágætu útskriftarnemendur, gestir og starfsfólk, ég býð ykkur öll velkomin til útskriftar hjá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti, en þetta er í 78. sinn sem útskrifum nemendur frá skólanum. Þetta er í annað skipti sem við förum svo langt frá heimanslóðunum með útskriftarathöfnina, en gerum það þó okkur þykir auðvitað vænt Breiðholti. Það má segja að flestir nemendur Fjölbrautaskólans séu Breiðholtinu, þó eru margir úr öðrum hverfum. Þórhallsdóttir lauk stúdentspróf á listnámsbraut. Haraldsdóttir lauk stúdentspróf á nokkra starfsnám á snyrtibraut. Bjarni Freyr Pétursson lauk prófi á rafvirkjabraut. Bryndís Guðjónsdóttir lauk prófi á sjúkraliðabraut. Bryndís Fjóla Ingimarsdóttir lauk stúdentspróf á félagsfræðabraut. Ólafsdóttir lauk stúdentspróf á íþróttabraut. Karen Arnardóttir lauk prófi á snyrtifræðabraut. Karen Öss Guðbjartsdóttir lauk stúdentspróf á íþróttabraut. Katrín Ósk Baldvinsdóttir lauk stúdentspróf á félagsfræðabraut. Stefanía Þórðardóttir. Skiptið bara röðinni. Patrik, komdu bara. Já. Katrín Stefanía Þórðardóttir lauk stúdentspróf á listnámsbraut. Katrín Ósk Baldvinsdóttir lauk stúdentspróf á félagsfræðabraut. Kristín Jónsdóttir lauk stúdentspróf á handmenntabraut. Kristín Þorláksdóttir lauk stúdentspróf á listnámsbraut. Kristjana N. Meiti Þórisdóttir lauk prófi á snyrtibraut. Rúnar Steinn Skaftason lauk stúdentsprófi á listnámsbraut. Rúnar Björn Herrera Þorkelsson lauk stúdentsprófi á náttúrufræðibraut. Sara Kristjánsdóttir lauk stúdentsprófi á félagsfræðibraut. Setja skúfurnar sem þátt þess að þið hafi lokið prófið frá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti.
er komið að afhendingu verðlauna. Áður en að við byrjum að því að þá eru svona sérstök verðlaun frá kennarahópnum til eins nemanda. Og það er þannig að kennarar í FB, eins og Stefán sagði frá, það er mjög gott andrúmsloft í FB og starfsfólk í FB eru miklu félagar. Og til margra ára þá hefur verið haldið upp í blagkóping, þar eru að spila blag saman. Og það er einn nefandi sem er í hópnum sem er útskrifast, sem hefur spilað blag með kennurum. Og þegar það gefur mig gjöf í kveðiskinni og það er Þórhildur Dana Marteinsdóttir. Fyrir góðan námsarangur í íþróttafræði á stúdentsprófi. Og það er hérna gjöf, bæði frá skólanum og einnig frá Vegsport. Og góðan námsarangur í jarðfræði á stúdentsprófi og hann hlýtur Sigríður Hrafnsdóttir. Fyrir góðan ánámsárangur í listasögu á stúdentsprófi og það er gjöf frá Arjónbanka, Kjarvalsbókin fína og hana hlýtur Kristín Þorláksdóttir. Hér verðlaun aftur frá kanadíska sendiráðinu, kanadíska sendiráðinu og það eru verðlaun fyrir góða námsárangur í myndlistar greinum á stúdentsprófi og þau verðlaun hlýtur Auður Lóa Gunnarsdóttir. Önnur verðlaun færðu þau bara alveg jafnar af því að önnur sambærileg verðlaun aftur frá kanadíska sendiherranum í myndlistagreinum og stúdentsprófi hlýtur Kristín Þorláksdóttir. Þá er hér gjöf sem að gamanþjónustan veitir og fyrirgefið. Þetta er gjöf, sérstök gjöf frá háskólanum í Reykjavík fyrir góðan námsárangur í raungreinum á stúdentsprófi. Og það er bók og það er hérna eru frí skólagjöld fyrsta haustið ef viðkomandi nefnandi ákveður að fara þangað. Og þessi verðlaun hlýtur Tara Róbertsdóttir.
fyrir góðan námsárangur í sálfræði á stúdentsprófi og þau verðlaun hlýtur Linda Björk Gunnarsdóttir. Góðan námsárangur í spænsku á stúdentsprófi og þau verðlaun fáum við frá ræðismanni Spánar á Íslandi, Friðrik Steinn Kristjánsson, hittir hann. Það er tvær spænska bækur, við sýnist frá Suður-Ameríku og þessi verðlaun hlýtur Linda Björk Gunnarsdóttir. Fyrir góðan námsárangur í umhverfisfræðum á stúdentsprófi og það er verðlaunabók sem kemur, sem að gámaþjónustan gefur og þessi verðlaun hlýtur Rúnar Björn Herrera Þorkelsson. Fyrir góðan námsárangur í uppeldisfræði á stúdentsprófi og það er náttúrulega John Dewey, hugsun og menntun og þessi verðlaun hlýtur Linda Björk Gunnarsdóttir. Og svo er það verðlaun fyrir góðan námsárangur í þýsku á stúdentsprófi og þau verðlaun koma frá Þýskasendi ráðinu og þau hlýtur Iðunn Eva Magnúsdóttir. Eða fyrir góðan árangur í einstökum námsgreinum og þá er næst komið að röðum fyrir góðan árangur komið að því að veita verðlaun fyrir góðan árangur á námsbrautinni eða lokaprófi í viðkomandi námi. Og fyrst er það viðurkenning fyrir mestu framfarir á námstímanum á starfsbraut og þá viðurkenningu hlýtur Ágústa Ármann. Fyrir góðan árangur á sjúkraliðaprófi, hún er ekki stödd hérna, en verðlaunahafinn er Eydís Þuríður Jónsdóttir. Og þá er það verðlaun fyrir bestan árangur á lokaprófi í húsasmíði og þau verðlaun eru gefin af samtökum iðnaðarins og þau hlýtur Kristján Peter Maglarsson.
Þá eru það verðlaun frá Sóróptimistaklúbbi Hóla og Fella. Í honum eru meðal annars konur sem tengjast Fella og Hóla hverfi í Breiðholti. Og nú hefur þessi klúbbur í 40. annars skipti ákveðið að veita nemanda er útskrift frá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti við viðurkenningu fyrir námsárangur. Styrkinn á að veita þeirri stúlku sem nær bestum árangri á stúdentsprófi. Höfumarkmið Sóróptimista er að vinna að betra mannlífi í hverfum heimi og viðurkenningin sem klúbburinn veitir er námsstyrkur og viðurkenningarskjal. Viðstöld hér fyrir hönd klúbsins í dag er Erla Ófeigsdóttir. Ég þakka Sóróptimistum fyrir þann sóma sem okkur er sýndur með þessari gjöf og við höfum ákveðið að Auður Lóa Guðnadóttir hljóti þessari viðurkenningu. Þá er það viðurkenning frá Rótari klúbbur Breiðholts. Rótari klúbburinn Reykjavík Breiðholt veitir nú í 41. sinn nemanda sem líkur stúdentsprófi frá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti námsverðlaun og viðurkenningarskjal. Til verðlaunanna er stofnað í minningu Jóns Stefáns Rafnssonar, tannlæknis, eins af stofnfélögum klúbbsins, en Jón Stefán féll frá langt aldur fram. Verðlaunin í dag eru námsstyrkur og viðurkenningarskjal. Það er ósk klúbbsins að verðlaunin verði veitt þeim nemanda sem skólinn telur að hafa sýnt lofsverða ástundun og framfarið í námi, en auk þess verið mjög virkur í félagslífi innan skólans. Ég flýt Rótari klúbbnum þakkir skólans, en Ingvar Pálsson, formaður klúbbsins, er viðstaddur athöfnina í dag. Verið að Gísli Gunnar Dietrichsen Guðmundsson hljóti verðlaunin á þessu sinni. Gísli Gunnar hefur verið mjög virkur í félagslífi skólans undanfarin ár, keppt fyrir hönd skólans í söngvakeppni framhaldsskólanna og spilað undir hjá öðrum keppendum. Einnig hefur hann tekið þátt í fjölmörgum vísum leiksýningum á vegum skólans. Takk ykkur öll sem friðir og kjærlega til hangi fyrir hennar góða árangur. Ég vil geta þess einnig í þessu samhengi að nemendur skólans sem að ljúku námi á sjúkraliðabraut að þeir fá í hvert skipti allir útlýta nemenda fá gjöf frá Gídeonfélaginu að Nýja testamenti og Reykjavíkur deild sjúkraliða félags Íslands gefur sjúkraliðum blóm við útskriftina og svo afhending fór fram fyrir athöfnina. Jafnframt hefur Bíkó ákvað Bíkó að gefa öllum út nýútskrifuðum húsasmiðum, penna og viðskipta kort með innig fyrir svona verðan húsasmiða og svo afhending fór einnig fram núna fyrir athöfnina og ég vil þakka þessum aðilum fyrir þá velvilt sem við þá sínt skólanum og nemendum með þessu. Og loks vil ég geta þess að skólanum barst góð gjöf á önninni. Af rafinna til skólans barst góð gjöf frá Falkanum á sem Snæbjörn Electric. En þeir veittu skólanum veglegan styrk til kaupa á 8 kennslusettum fyrir TSC-eintölfur
og öfluga skjáin til kennslu í stýri og skjámyndakerfi. Takk fyrir það. Og þá komið að sumar og sól, blásaratríó með píanóundirleik og við með flotta tónlistamenn hérna sem með honum Pálmari. Pálmar Ólafsson fyrir kennari við skólan, hann situr við flygilinn, mörgbyggar fettjan og stýrir hér tónlistaratriðum og tónlistaflutningi. Síðan við með unga trompet og hornleikara og þau eru Bergrún Snæbjörnsdóttir, Eiríkur Rafn Stefánsson og Steinar Kristinsson. Fyrir svo. Við erum öll að vera stolt af okkur. Við erum öll hlut af hjólinu. Enginn mikilvægari en annar. Læknirinn, hann þarf hús að búa í. En smíðurinn, hann getur ekki byggt húsið án þess að hafa heilsuna í lagi. Þegar það spurt hvað ég vinn við, þá segir ég oft, ég bara smíður. En það alls ekki bara. Ég stoltur að því. Og ég á eftir að byggja mörg hús og gera marga hamingjusama í húsi sem verður ferra heimili. Ég vona að þið fari áfram í lífið ykkar, stolt af ykkur og þegar við líka sömu virðingu fyrir þeim sem tíma ruslin, afgræði bónus, þjóna á veikingahúsum og þrýfa eftir lókunatíma. Hvernig væri heimurinn okkar ef þau væri ekki? Í lokin langar mig að þakka FB, kennurunum, skólabræðum og systrum fyrir að hjálpa mig gegnum námið, faglega sem andlega. Ég get nú farið út á vinnumarkaðinn og sagt stoltur að ég er nemandi hjá FB. Takk fyrir. Er hvað það mikið af fólki sem okkur mótaði. Ég tók virkan þátt í félagslífinu FB. Það sem gerir FB svo merkilegan er það traustsefni sýnt sem að stjórna nefndafélaginu. Það eru öryggisleg til staðar en annars lærir maður þetta bara sjálfur. Þess vegna tel ég að verða því að fjölbreytt og gott félagslíf eins og raun ber vitni. Á leið okkar af þessu sviði höfum við þurft að taka ákvarðanir sem móta þetta próf sem við útskrifumst með í dag. Fjölbreytileikinn getur verið svolítið erfiður því að gefa þér svo marga möguleika. En til þess að vita hvert best að stefna skiptir máli að fólk þér við hlið sem að leiðbeinni er af því sem að gefa þér möguleika og sem er líka skemmtileg. Og þetta fólk er alltaf finn í FB því það eru sérfræðingar þar sem leiðbeinni er á rétta braut. Fjölbreytileikinn Breiðholti hefur öflust allt frá opnum sinni aðstoð nemendur sína við það að finna ástríði í lífi sínu. Með fjölbreyttu námi sem spannar mun meira svið en nokkur annar skóla á landinu. Og í FB fann ég mína ástríð með því að fá að taka þátt í leiksýningum skólan samhliða námi og það var ekki bara gaman heldur voru það forréttindi og mjög lærdómsríkt. Vegna þessa forréttinda er ég að fara í nám til Bretlands að læra leiklist í haust og ég er ekki nissum að sá stuðningur við einstaklinga eins og ég og fleiri hefum fundið fyrir í FB séins mikill annars staðar. Áður en ég kom í skólan, þegar ég sögu á manni nokkrum, Stefán Andri sinni áfengustjóra.
Þetta hljómaði eins og einn mestalega saga. Sagan var þessa leið. Stefán Andrésson, mannsku ándjóks öll nöfn. Hann veit hvað allir heita, hann veit fyrir allir í skólanum og hann kann með sér kennitölur margra. Og ég bara, ég meina, ég held að þetta væri bara lygi, en jú, þetta var rétt. Og Stefán er ekki einn um þetta. En þetta er ekki vanlegt í skóla þar sem er yfir 1000 nemendur. En ég mannstarfsfólk ekki bara eftir þér. Þetta er bara hvað þú gerir, hver fjölskylda þín er og sumir vita jafnvel hvernig þú ert að hafa kaffið þitt. Mér líður ekki eins og ég sé í skóla þegar ég geng um gangan í FBI. Mér líður bara frekar eins og ég sé heima hjá mér. Það gæti náttúrulega verið af því að ég er búin að vera eitthvað svolítið lengi. En ég held að sé bara út af því að starfsfólki er svo eitthvað. Áður mín kveða langt við þess að takka fyrir mig. Ég er afar þakklátt fyrir þennan tíma og það er bara svo óraunverulegt þessi tími kom aldrei eftir. Kannski bankaði einhvern mann upp á að fá að kenna leiklist hjá okkur, en ég hef sagt mingar rosa mikið. Kæra starfsfólksskólans, þið eruð ómetanlegt og ég er ykkur ævinlega þakklátt. Þessi skóli er svo ríkur af stórkostlegu fólki sem að gera þeim að skóla því sem hann er. Og leið og ég óska ykkur til hamingju, kæru stúdentar, óska ykkur góðs gengis í framtíðinni og ég hlakka til að fylgjast með ykkur ókominn á. Takk kærlega fyrir mig. Lægir, ég vil fá mér kærustu, þessu veist. Það veitur annars ólöstuðum ágættu starfsfólksskólan, svo vil ég ekki tilengja ykkur til lag.
gestir, nú ætlum við að taka mynd hérna.